Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sitinajai ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nakarana pammasena nennia apawinringenna lao ri idi maneng, sehingga ilalenna iyawe subuh mabbarakkaewe, alhamdulillah, kita kembali menghadapkan jiwa dan kalbu kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, seraya beribadah kepada-Nya. Mudah-mudahan, insya Allah, kita senantiasa istiqomah di jalan Allah untuk mematuhi segala perintah-perintah Allah dan menjauhi segala larangan-Nya. Salawat nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, dalam sebuah statement seorang filosofi Yunani bernama Aristoteles, makkedawi, iyetu sitongenna rupa tauwe, Pak, ritellai zoon politikon atau makhluk sosial. Bettuanna, iyetu rupa tauwe de nullei tuwoe narekko degaga tau okko sideppena. Iyetu rupa tauwe engka ketergantungan antara manusia satu dengan manusia yang lainnya. Artinya, idi maneng iya rupa tauwe, Pak e, de nayulle tuwoe ale-ale. Iyepa namanyameng pappineddinna rupa tauwe tu, Pak, narekko engka tau okko sideppena, engka tau newa mabbali bola. Degaga tau mulle tuwo ilalenna wanua lino, Pak, degaga hubunganna subawa tau lengnge. Ye. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi di sisi lain, ya, seorang pakar sosiologi bernama Thomas Hobbes narampai makkeda, ai deje nakkoro ya wita rupa tauwe. Makkeda iyatu rupa tauwe, tori engkapa tau newa sipoji, engkapa tau newa mabbali bola. Kenapa? Ternyata di sisi lain, Pak, nitai iyewe makkeda sitongenna manusia itu adalah makhluk homo homini lupus. Ye, artinya di satu sisi makkeda iyaro rupa tauwe napoji padanna rupa tau. Tapi di sisi lain, ternyata iyaro rupa tauwe, Pak, mappadai naseng, mappadai laona serigala terhadap manusia yang satu. Saling memangsa, saling menyakiti, saling menghina, saling menghardik. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko itai makkotongeng apa roda? Iye. Biasa je, Pak, ko engka tau ita madeceng, ai. Makanya saya tuh biasa herang membaca status makkeda, hidup di Bugis itu keras, bro. Iye, mega waramparatta nacurigaiki tauwe. Degaga waramparatta natuna-tunaiki tauwe. Jadi tegaina pale cocok. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini yang dilihat oleh seorang pakar sosiologi bernama Thomas Hobbes, makkeda, "Ai de, iyatu rupa tauwe pada laona serigala yang saling memangsa antara satu dengan yang lain." Ye. Kalau tadi, apa, Aristoteles mengatakan manusia itu adalah makhluk sosial, ye, ada ketergantungan antara manusia satu dengan yang lain, tongeng apa topa? Ye, dena yulle tuwoi narekko degaga tau leppa. Dena yulle tuwoi narekko tuwo alaleta mi lalenna tassiddi kampong. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Lalu pertanyaannya kemudian, ye, ketika terjadi dua perbedaan, dua sisi perbedaan mappada yehe, maka kita ini sebagai umat Islam, maka kembalinya rujukan kita itu adalah kembali kepada Al-Quran, bagaimana sesungguhnya aga je sitongenna iyaro tujuanna rupa tauwe naipancaji okko Puang Allah Ta'ala, maka kita pasti mendapati ayat di dalam Al-Quran makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De' kupancajiwi bangsa jingnge, nasa Puang Allah Ta'ala. De' kupancajiwi bangsa rupa tauwe illa liya'budun, kecuali tujuanna iyanaritu untuk massompa lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Narekko mabbicaraki tentang massompa makkasiwiang okko yolona Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, itu secara makna luas, tania mani bawang makkada ibadah mahdah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tapi ibadah-ibadah sosial. Apapun yang kita lakukan hari ini, narekko makanjai niatta majjama, narekko makanjai akkattata ri seddie jama-jamang, boleh jadi iyaro jama-jamatta mancajiwi pakkasiwiang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Seddie padangkang purai massempajang madeceng okko yolona Puang Allah Ta'ala, kemudian lisu lao bolana, mengganti pakaian sholatnya dengan pakaian pekerjaannya, napodangngi Puang Allah Ta'ala, "Rabb, purana massompa Puang, purana makkasiwiang, purana massempajang subuh, meloka lao okko galukku misalnya, bismillah, tawakkaltu alallah, meka lao galukku Puang, meka lao makkareso, sappai dalle hallala'ta, degaga wedding pabbarakkakengnga jama-jamakku okko galungnge, sangadinna idi'mi Puang, tau makanja niatna, yakinlah bahwa pekerjaannya mappammula nasalai bolana, lettu okko galunna, sampai dia kembali, nasaba makanjai niatna, maka dia terhitung sebagai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe, Pak Ibu sekalian, apapun aktivitasta hari ini, agi-agi jama-jamatta iyewe essoewe, melo taniakeng, melo tapigau iyewe essoewe, maka perbaiki niatta iyewe makkukkuewe. Makkeda matu, narekko puraka massempajang subuh, puraka pengajian subuh, ya Allah, meka lo okko onrong ajjamakku, degaga wakkattai sangadinna riota'mi nennia pammaseta, maka yakinlah bahwa pekerjaan kita ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, berbicara tentang hubungan interaksi antara manusia dengan manusia, ini sangat jelas nasnya di dalam Al-Quran. Iya. Engkanangngi ayat urampengaki, Pak, di dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 112. Makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Duribat alaihimudz dzillatu ainama thuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Ye, intinna iyewe aya'e, Pak, engka dua. Yang pertama, makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Duribat alaihimudz dzillatu ainama thuqifu." Dimanapun mereka berada. Ye, tegi-tegi ki monro naseng Puang Allah Ta'ala akan ditimpakan kehinaan. Ye, napakatunaki Puang Allah Ta'ala, Pak. Ibu, napakatunaki Puang Allah Ta'ala. Apapun pekerjaanta, namo aga tajama. Ye, namo aga tapigau, iyami bawang de'na ipakatuna okko yolona Puang Allah Ta'ala, illa bihablim minallah, iyanaritu tau makanja'e hubunganna subawa Puang Allah Ta'ala. Tau makanja'e assiwolong-polongenna subawa Puang Allah Ta'ala. Ini yang pertama, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi tabe, Pak, narekko meloki de' napakatunaki Puang Allah Ta'ala. Ye. Artinya, narekko de' napakatunaki Puang Allah Ta'ala, berarti napatarakka itu Puang Allah Ta'ala darajatta. Apa yang harus kita lakukan? Yang pertama, hablum minallah. Tapakanjakiwi hubungatta subawa Puang Allah Ta'ala. Ye. Tega yaseng tau makanja hubunganna subawa Puang Allah Ta'ala, Pak? Iyanaritu tau iye engkai ilalenna atinna simata taggattungngi pole okko ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Hatinya dan perbuatannya tidak pernah terlepas dalam mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yaseng, Pak, tau makanja hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna idi, iya, alhamdulillah. Mudah-mudahan, Pak, dengan niat baik kita di hadapan Allah. Tentunya kan, Pak, ini sholat subuh, Pak, tidak sembarang dan tidak semua orang dikasih anugerah, tidak semua orang dikasih hidayah untuk datang memenuhi panggilan Allah untuk melaksanakan sholat subuh. Iye. Iyako tau sitengnga-tengnga mi, Pak, apalagi bosi-bosi toni nangnge cedde. Iye. Bosi-bosi na tau kuttu pada salama. Nalebbireng matinroe, aja naolao. Tapi karena hidayah Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ipahangngi makkeda engka barakka nawaringngi Puang Allah Ta'ala, napatarakkai Puang Allah Ta'ala darajatta narekko makanjai assiwolong-polongetta sibawa Puang Allah Ta'ala, maka seluruh masakka itu, seluruh tingkat kesulitan itu kita lawan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya saya tertarik dengan sebuah nasihat dari orang-orang bijak mengatakan, seddi pabbicara hikmah napodangngi anakna makkeda, "Eh anak, allalengeng kaminang marejjing, allalengeng kaminang matane, allalengeng kaminang mabela, iyanaritu allalengengnge lao okko masiji'e." Iye. Magi nengka makkuaro, Pak? Engka tau, Pak, magala mallaleng. Wedding jaji mallaleng mappammula Rappeng lao Pangkajenne. Lisu si lettu Pangkajenne, lisu pemeng lao Rappeng. Tapi de nulle mallalengnge lao okko masiji'e. Ye. Orang bijak ini menasehati anaknya, "Wahai anak, allalengeng kaminang mabela, allalengeng kaminang matane, allalengeng kaminang marejjing, iyanaritu allalengengnge lao okko masiji'e." Nasaba engka tau anak magala massapeda, wedding jaji massapeda, nasalai Rappeng, lao Tanru Tedong, Tanru Tedong lao Pangkajenne, Pangkajenne lao Lawawoi, Lawawoi lettu okko Rappeng pemeng, nengkia de nullei massapedae lao masiji'e. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya alhamdulillah idi pada subuh hari yang penuh berkah ini, Pak. Ye, nawarengngi kekuatan Puang Allah Ta'ala, nasaba ipahangngi makkeda tau makanja'e assiwolong-polongenna sibawa Puang Allah Ta'ala, tau makanja'e hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, itu derajatnya akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tegapi, Pak, yaseng tau makanja hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala? Iyanaritu yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nengka natakkalupa okko Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Ye, de nengka nallupaiwi pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, karena di dalam hatinya selalu ada keterkaitan, ada ketergantungan, selalu mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di dalam Al-Quran makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Issengngi, e sininna atakku, naseng Puang Allah Ta'ala, bidzikrillah, hanya dengan berzikir kepada Allah, hanya dengan bersyukur kepada Allah, hanya dengan salat di hadapan Allah, hanya dengan beribadah kepada Allah, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang. Tenangngi pappineddingnge, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako bangsana tamanengngi, Pak, narekko engka ilauwi, engka ijokkai, misalnya, nadapini wettu sempajangnge, naengkia de'pa nato massempajang, tania pato tana alalewe isedding, Pak. Tapi ketika kita dapat untuk istirahat, kemudian to mapperri-perri tolong mala wae jenne, kemudian kita berzikir, kemudian kita salat, alhamdulillah, samanna sedding iyaro nangnge matanae okko he watakkaleta e, itu hilang seketika. Kenapa? Karena kita sudah terikat dengan hati kita, sudah terikat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ingat, Pak, ada ganjarannya. Ye. Di ayat yang lain, itu ada ancamannya bagi orang-orang yang lalai dalam mengingat Allah. Ye. Engka, Pak, ancamannya. Jadi, ya, ku iya tu assuewe, Pak, kan idi je makkeloi-loi ri aleta makkokkoewe. Ye, makkedawi Nabitta, itu, ini nasihatnya malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad. Sesungguhnya nasihat ini juga lettu toi okko idi, Pak. Isma syi'ta. Ye, pigo moi iya mupojie. Ipodangngi, Pak, Nabitta okko malaikat Jibril. Isma syi'ta. Pigo moi mupojie. Jama moi iye maladde'e mupoji. Tapi issengngi makkeda ri seddie esso matu engkau pasti akan mati. Pasti mateki. Dan pada saat kita mati, kita akan mempertanggungjawabkan aga pura yakkelo-elori ilalenna atuo-tuongetta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, bagi orang-orang yang lalai dalam mengingat Allah, Pak, ye, tabe Ibu, bagi orang-orang yang lalai dalam mengingat Allah, ye, takkalupai, Pak, takkalupai atinna, takkalupai pangkaukenna. Makkedai Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Barang siapa yang lalai dalam mengingatku," kata Allah, "nigi-nigi tau takkalupai maringerra lao okko iya." Ye, de namelo makkasiwiang, makkasiwiang si, massempajang si, tapi maccule-cule. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kan ada orang kan, Pak, dilaknat itu dalam Al-Quran, Pak. Massempajang, tapi dibenci oleh Allah. Massempajang, tapi de naipoji ko Puang Allah Ta'ala. Siapa mereka? Mereka yang lalai dalam salatnya. Massempajang, Pak, tapi lalai. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Makanya ini diancam oleh Allah dalam Al-Quran. "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Nigi-nigi tau naseng Puang Allah Ta'ala lalai dalam mengingatku. Iye, takkalupai maringerrang lao okko iya. De'na melo ruku, de'na melo suju, de'na melo mappisanre lao okko iya naseng Puang Allah Ta'ala. Ma'isyatan dhanka, warengngi acipireng ilalenna atuo-tuongeng linona. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye, namakkita je tu matatta, Pak. Ibu, makkita je tu matatta. Iye, bahkan mungkin biasa yangkalinga. Iye, siaga eganna tau, Pak, yareng kemuliaan. Iye, yarengngi alebbireng ilalenna atuo-tuongeng linona. Engka alebbireng yareangngi, Pak. Wedding jaji mega waramparanna, wedding jaji matanre pangka'na, wedding jaji engka jabatanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nengkia ma'isyatan dhanka, turi macipi pappineddinna ilalenna atuo-tuongeng linona, Pak. Ya, engka tau makkoro, Pak, to? Biasa yangkalinga, yako tollo bottingnge. Turi maddareke curhat, "Weh, manu ka je kasiya, weh, mako ka je kasiya, weh, manu si ka je." Maka mana tau darekena makkua. Eganna apa, eganna deceng yarengngi ko Puang Allah Ta'ala turi maddareke manaha. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan. Kenapa? Ya, boleh jadi maddareke makkoro, Pak. Ya, boleh jadi dia merasa berat seperti itu. Kenapa? Boleh jadi karena hatinya lalai dalam mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, iye, okko mopi lino. Okko mopi lino, namatana pappineddinna. Bagaimana di akhirat? Ini dilanjutkan oleh Allah dalam Al-Quran. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Na'udzubillahi min dzalik. Pak, ini yang kita berlindung daripadanya. Millau allinrungngi pole okko ancamanna Puang Allah Ta'ala, ye. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ri assarimunrinna Puang Allah Ta'ala tau bangsanana iyaro, ipatokkongngi matu ri assarimunrinna Puang Allah Ta'ala a'ma, dalam keadaan buta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Na'udzubillahi min dzalik, Pak. Iye tauwe, Pak, naparotesi Puang Allah Ta'ala. Iye. Napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Rabbi, eh Puang, lima hasyartani a'ma?" Magi nengka tapatokkongnga makkokkoe Puangnge dalam keadaan buta? "Wa qad kuntu basira." Na wettunna tuwoka okko lino, Puang, makanja pakkitakku, materra pakkitakku, magi nengka tapatokkonga makkokkoewe dalam keadaan buta? Aga jawabanna Puang Allah Ta'ala? Makkeda, ampai upatokkoko makkokkoewe dalam keadaan buta, nasaba wettummu tuo okko lino muallupaika. Iye. Bangngi pabbangngi okko masiji An-Nur. Hayya 'alas shalah. Majjai temmangkalingai. Iye. Engka napigau tauwe, apa, Isra Mi'raj, pengajian orang di Masjid An-Nur. De mulao, mallupaika wettunna tuoko okko lino. Maka iyewe essoewe naseng Puang Allah Ta'ala, hari ini pun aku melupakanmu, pappada-pada toha batemu mallupaika wettummu tuo okko lino. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa, Pak. Alhamdulillah, kita bersyukur, Bapak, Ibu, dan tomatoakku, iye di engkai hadir ya subuh, luar biasa. Kita hadir di sini karena hidayah dan bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, napakatuna toki Puang Allah Ta'ala, Pak, narekko de'na makanja assiwolong-polongetta padatta rupa tau. Ye. Makkeda, "Ah, Ustaz, iya je na de' namodena. Makanja'ni je sempajakku, makanja bere jamakku, mappuasa topa, mappuasa sunna topa. Semua puasa-puasa sunna upigau maneng. Pole tona haji, marepa tona lo umrah, tori massumba topa, tori massekka toka, ai tanre aja bawanna, aja bawanna ewa bali bola, aja bawanna wewai ada bilo bolaku, ai dena sempurna, Pak." Iya. Tidak ada jaminan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda makanja tasa sempajatta, nengkia maja ampe kedota okko bali bolata. La haula wala quwata illa billah. Iya. Makanya engka dua piye, Pak. Hablum minallah wa hablum minannas. Ipakanjaki toiwi assiwolong-polongetta padatta rupa tau. Iye. Iya poi di makkokkoe, Pak, naudzubillahi min dzalik. Kadang-kadang idi sesa tau makkokkoe, Pak, narekko dena ipoji seddie tau, laipodangngi tau lengnge, makkeda aja mewa iyada iro maka ja sipa'na. Iya ko idi dena ipoji ero tauwe, Pak, aja na iborongi tauwe. Ye, aja na yobbi tau, aja na yobbi tauwe. Contohnya begini, engka tau biasa, Pak. Ye, kebetulan mungkin ada persoalan pribadi atau ada persoalan intus pribadi ini. Ye, dena wai ada tomatoanna. Napacce toi dena wai ada anakna. Ye. Padahal seharusnya narekko dena ipoji indo'na aja na icacca anakna. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Begitu yang dicontohkan oleh Nabi, Pak. Kita pernah mungkin mendengarkan ketika Nabi diboikot, Pak, di Mekah. Wettunna peristiwa Isra Mi'raj, kapurani mammiraja, Pak, toh? Wettunna peristiwa Isra Mi'raj itu, Pak, wettunna mate benena Nabitta, mate to amurena Nabitta. Semakin kejam itu perlakuannya orang Mekah sama Nabi, Pak, semakin kejam. Bahkan Nabi diboikot, Pak. Dibatasi pergerakan dakwahnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sehingga Nabi meninggalkan kota Mekah, ero Nabitta nasalai kota Mekah, Pak, nalo okko negeri Taif yang sekarang ini setiap orang umrah saya lihat banyak jamaah umrah itu pergi ke Taif, Pak. Ye. Iyaro Nabitta, Pak, wattuna diboikot, Pak. Ye. Diboikot, dibatasi pergerakannya bersama dengan sahabatnya. Bayangkan nih, Pak, narekko ibatasiki, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkeda pokokna aja gaga bantu ita, misalnya lalabata diboikot ya, misalnya aja gaga to bantu koro lalabata, ya ko cappu anre-anrena aja gaga patamangi anre-anre. Nabi pernah dikasih begitu, Pak. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Akhirnya Nabi meninggalkan kota Mekah, malalengi 100 kilometer nasalai Mekah, nalo ko Taif. Dengan harapan, aga harapanna Nabitta, Pak? Makkedai Nabitta, narekko lettuka matu okko Taif, mudah-mudahan natarimai tauwe dakwaku okkoro Taif. Tapi apa yang terjadi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Engka siddi orang munafik missengngi makkeda iyaro Nabi Muhammad messalaiwi Makkah melo Taif. Iye tauwe mapperri-perri masija lo yolo, napodangngi rajana Taif, napodangngi makkeda, "Melo itu engka Muhammad lo okkoe, melo lo maddakwah." Ye, akhirnya napengaruhi, Pak. Apa yang terjadi? Ye to Nabitta takkappo ko pintu gerbanna Taif, engka manengngi, engkani gubernur e, engka toni pakkampongnge, dan Nabi dihina. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ituna-tunai Nabitta, Pak. Aga ipodangngi Nabitta? Lai jello-jello Nabitta, ipodangngi Nabitta makkeda, "Eh Muhammad, tania bangsanamu wedding mancaji nabi. Eh Muhammad, salah pittei Puang Allah Ta'ala. Tania bangsanamu wedding mancaji suro. Iya iko Muhammad, anak kasiasimo. Iya iko Muhammad, anak yatimmo." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan dalam riwayat ini, Pak, Nabi Muhammad dilempari batu, dilempari dengan tulang, dilempari dengan kayu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dalam riwayat ini, mitti i darana bitina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takkappoi malaikat Jibril podangngi Nabitta makkeda, "Eh Muhammad, narekko engka sitetti daramu mitti okko tanae, maka di saat itu Allah akan murka terhadap orang-orang yang ada di Taif." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Makanya iyaro Nabitta, Pak, wettunna melo mitti darana ko tanae, nalai iyaro darana nassapuangngi ko watakkalena, barakkuammengngi de'na macai Puang Allah Ta'ala okko tau engkae okko negeri Taif. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta, Pak, sanre yokko seddie batakkaroma. Ye, seddie, asenna, seddie aju, batakkaroma, sanre Nabitta koro. Napappalai limanna millau doang Nabitta, Pak, Ibu sekalian. Ye. Okkoni yala contoh ko Nabitta, Pak. Aga napau Nabitta? Makkeda Nabitta, "Ya Allah, kepada siapa lagi engkau akan menyerahkan diriku? Tenrona melo sitasuro, Puang. Narekko tasuroka salewi yewe kampongnge, laoka okkoro negeri mabelae, kampong mabelae. Kemudian iye to lettuka okkoro kampong mabelae, tappa nahina sika tauwe, natuna-tunai sika tauwe, eh Puang, utarima siddi bawang parilokku, Puang, assaleng aja tabencika. Aja tamacai okko iya, Puang." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai Nabi memohon kepada Allah, makkeda, "Eh Puang, narekko iyawe pendudukna Taif, iye. Narekko iya pendudukna Taif, Puangnge, nacaccaka, maka passui pole okko tampu'na makkunraie, passui pole ko sulbinna uranewe, matu anak-anak, generasi iye weddingnge engka mitau nennia mengabdi lo okko idi, Puang." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bedanya Nabi Muhammad dengan kita, Pak. Iya idi ko engka tau de nepoji, le poda mana beli bolata, aja ka poji ro, meja aja ka poji. Jangan. Ya ko idi de tapoji idi tona, ha? Yang jadi masalah, ya ko iyaro tau de enna nasewa ada ni poji, namu idi de to newaki ada. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, intinya makkeda narekko meloki napakalebbi Puang Allah Ta'ala, de napakatunaki Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, pakanjaki hubungatta subawa Puang Allah Ta'ala. Ye, aja tatakkalupa ku Puang Allah Ta'ala. Agi-agi melo tapigau, tapakanjakiwi sempajatta. Minta kepada Allah melalui salat. Minta pertolongan kepada Allah melalui salat. Sandarkan seluruh urusan kita hanya kepada Allah. Kemudian yang kedua, aja namakanja mi ibadata, na de namakanja assiwolong-polongetta padatta rupa tau. Tapakanjaki toiwi assiwolong-polongetta padatta rupa tau. Nasaba jadi ancaman juga, Pak. Makkedaiwi Nabitta, "La yadkhulul jannah," pura de'na mattama ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, qati'ur rahim, tau engkae pappettuiwi assiwolong-polongenna. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, kemarin ini kita selesai melaksanakan pilpres dan pilcaleg. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang boleh jadi permasalahan ini akan menimbulkan perpecahan, yang boleh jadi ini weddingngi mancaji narusak hubungan persahabatangnge hanya karena perbedaan warna dan perbedaan pilihan. Maka melalui mimbar yang mulia ini, saya ingin menyampaikan kepada kita semua hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bahwa aja na karena perbedaan pilihan nassabari nato sisala-sala. Tapi jadikanlah perbedaan pilihan itu sebagai rahmat, pammase pole ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala untuk kita kembali bersatu, bahwa siapapun yang terpilih dan apapun pilihanta, maka kita serahkan kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan pilihan kita itu menjadi wasilah sehingga kita menuju ke satu negeri yang kita idam-idamkan, iyanaritu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mudah-mudahan mabbarakka iri sese alabbirata maneng, tennapodo mana nawaringi Puang Allah Ta'ala keistiqomaan, tennapodo manaha nawaringi Puang Allah Ta'ala cenningang ati untuk terus beribadah dan mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.